Hung kigon phasa ding jeh in. Pa laltouna thenga ding ding. Nadei lhang songa, hinkho deilai kahin nau le phat hoi. Ima jouse kagel le. Lunghel um e. Na pamai, na pamai. O phat le kum lui molin. Lungset vanga nung in nungsa ching. Hin lai dang sung kim pet sa hon. Phat kipa um a kem o mi tamtah. I hin pa lai a chu ta. Khankho a kim jing e. Lunghel a um e. Na pamai, na pamai. O phat le kum lui molin. Na lungset vanga nang in nungsa ching. I hin lai dang sung kim pet cha hin. I thei hin ka von ding kipa um. Mu thei kit ding chu hile. Nunlui ngai in ka ho. Kum lui bou ka ti ka tiu e. Na pamai, na pamai. O phat le kum lui molin. Na lungset vanga nang in nungsa ching. I hin lai dang sung kim pet cha. Kum lui toh i khen ko kit thei lou. Gol ngei i khenpi jong chu. A hinkho a hing in. Kum lui toh a hon ta. Na pamai, na pamai. O phat le kum lui molin. Na lungset vanga nang in nungsa ching. I hin lai dang sung kim pet cha. 76. Jesun eingailut akidang. Leiset mihemte. Chungnungpen vahchoina saote. Saohite avahchoi a. Vangam mihemte hole. Iti kipa thanop a um tadem. Jesu mu teng le. Vajol asa i hao le diu. Eiholnau vangam mong keng chung. Kichenna diu ahi. Chenna in nom eigotpeh uvin. Tonsotna chol talou ding. Imauva tohman koisa um. Manote kipaman chu. Lolhinna ichai teng amen. Loupina chu imu diu. Song mantam kotpi khatte. Van khopi sung mong el chu. Chua eiho inom len diu. Chung van bolpi a ichen diu. Jesun eingailut akidang. Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoina saote. Saohite avahchoina. Charger pura digital. Hello. La to, nang la to. Bonchauvin nilhah pha. Bible chang khat hin simdoh masang kate. Psalm number 117. Namtin vaipin vahchoi un Pakai, chitin namtin in choi-at un. Ajeh chu eiho dia alungset longlou ahin, Pakai kitahna ahitia um jing ahi. Vahchoi un Pakai. Pathen in athutheng simdoh phatthei boh hen lang. Kum lhunga damsel a eipulgai kai uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni lha hi atopna. Pathen ihoukhom nau kaikhom chu ahin, hijeh chun tuni lha hi tusun a jong golseh le nilhah lama nisa lhahna program inei u le, houbung mipite ho, hiche kin a pang ho chu hung vaigei um intin, tengle khangthah ho chu achol alel jong um diu ahin. Hijongle akikhom chengsen, tuni lha program ana kisem chu, kipatna neikhom tautin, houkhom lamkai chu keima kahitan, houkhom nala, houbung la number 501 chu la lamkai hon ana hol un lang, kipatna tao chu Pu Henjakhup, Hekhup Haokip hiding ahin, labung chu Mark House. Chong kichai tengle Bible chang sim jong hi Mark House ho hiding ahin, Psalm number 119, chang 14 a pat a 16 chan hiding ahi. Thumun chu speaker, eiho Pastor pa Reverend Thongkhongam Haokip, Church Pastor, aman eineipeh diu ahin, hiche chu hung kichai tengle mipi lasah, la deilhen number 50, Hinkho Deilai Kahin Nau le Phat Hoi. Hichu ana sakhom utin, phat chaina chu Reverend Santi Kumar aman eineipeh diu ahi. Hijeh chun hiti tobang kum 2023 galdot ding le kum 2022 houkhomna achaina ineikhomna diu program chu akiphongdoh dungjui chun ana pan hitin, tun houbung la number 501 houkhom kipatna dinga sakhom dingin la lamkai ho hung dingdoh uvin tin, ibonchauvin hiche ana sakhom utin, kipatna lhan ho jouse lhandohna chu Pu L Henjakhup, Board of Deacon member ahin, aman eineipeh diu ahi. Hijeh chun achung langa tou ho sese jong ibonchauvin dingdoh soh kei utin. Hilanga hin ibonchauva la lamkai a pan uva thanom tah in ana sakhom ute. Houbung la 501, phat dungjuiyin achal jing. Last pen hoi la. Last. Achungnung vana ka Pa Pathen, Pakai, nangma in tuni nikho damsel a neimusah uva, chule nangma neipe jing hi. Pakai, tukum kum 2022 achaina hinkho nangma neimusah uva, Pakai. Tuni a program kan kisei ho, Pakai Pathen. Abana hung chalhah ding kahi tauvin, Pakai, program sunga hung kimangcha ding ho, chule Pakai nangman Upa. Adeh deh a Pakai, nangman vaihom to ding thu ahin, chule lasa ding ho, na Bible thu sim ding ho, chule Pakai, nangman tuni a, nangma lhagao tua eivahdoh lhacha pu ding. Nangman khat cheh nangman, nangman cha a, chule keiho jouse jong, alungthim chu ko nangman eihon diuva. Tuni a kipat a, kakikhen chan gei uva lhagao theng khat cheh nangman eihonpi diuvin napanpi nangma cheh ahi. Eisuboi thei u, apolam a, asunga, Satan thilbol thei jouse nangman eisuh, Pakai neiventupi uva, Pakai chule Pakai tun lha kahoukhom nauva, kamichang cheh diuva, achom cheh a kanei thei diuvin, lhagao theng khat cheh nangman Pathen nangman neiboh uvin tia, napanpi nangaicha Pakai Jesu Christa mina kahin tao ahi. Amen. Asa lou chun, touna hin sem toto uvin lang, tengle, Mark House a pate ho, tengle pasal lang ho, lang hi touna tampi ahung nalai din. Anoi langa tou ho chu langa hung tou le chu. Ahi chu nung langa touna chang lou ho chu, eima touna hung tou thei dingin, langa hung doh lou ding kipa um inte. Kipa um in, Bible chang isim doh toh lhonin, kumbul a pat Pathen in eima pui uva kum lhung tela, tuni lha achaina nikho imu ahin. Chutoh lhonin, Christmas iman u chun, kalungthim a hi kadat lele dia, kavet lele di chu eiho Pathen lungset a eiho houbung a, houbung len hitauvin, houbung sunga Pakai thaonu, Pakai lhacha ho, Reverend Pastor ho, tampi mun chom chom a che diuvin ana jao pouvin, lungkhom hao um hiuvin chun aumin. Hijongle tu New Year celebration a dinga hi Reverend Pastor tampi amai u kimu thei ji hin kipa umin, hijeh chun New Year celebration jong thanom tah a iman khom ding. Tengle tuni lha achaina kum sunga Pathen in phatthei eibohna ho, tengle Pathen in eima puina ho, lungthim a, lunggel a nei puma, tuni lha ihoukhom nau program jong hoitah kei a ichan lha ding uvin kahin thum uve. Hichun tun labung, Pathen vahchoina labung Mark House hon isah peh ding tin, chujou teng chule Bible chang sim jong chu ana chelha pai ding ahi. Hichun Mark Hauso, kana hung doh in lang, la bung sa dingin kan kou tauvin ahi. vahchoi la ngai ta chu. Mal hau so le sa tunin, kipa umin. Tun, Mark House a chate ho, Bible chang sim te ho chu, amaho phat hung kila dingin kahin kou e. Chate ho a konin, Bible chang simdohna neitah in aumin, amaho jal in, ikipah uvin Pathen ithangvah uvin. Tun, thupi alut utin, thupi eisei tei diu, speaker pa, eiho pastor, Reverend Thonghungam Haokip, aman phat hin pia dingin kahin kou e. Pakai Christa thisan a themgao khompi, khom keu ho jouse, abonchauvin kangailutna le kajana salam kahin peuve. Christmas thanom tah in amang tauvin, lungset kidang, kidang tah ngailutna, Pathen mi ngailutna kidang tah, ithupi mangcha in gambih pastor pa in Pathen thu a eina tilkhou uvin, mun chom chom a kona, themgao hen lang tong hijongle, mun chom a um ho jong thanom tah a Christmas mang dinga hunga mi phachompi um uvin, kipah thanom tah a Christmas mante ho kahen, kaja in, kakipah lheh jeng Pathen kathangvah ahi. Kum thah lenna jong damtah in imang thei kit uvin. Neipi Thingngai Rose malanga hung dingdoh lhon thah len tin. Amani hi jolgo a thineina anei lhon tah jeh a, Pathen le mipite ho angsunga bolkhel kahi tia akithum lhonna bana Board of Deacon in latlut dinga lunggel akinei jing laiyin, chanu inaonu Lam Thingngai Rose hi, baptism chang nailou ana hi jeh chun, hiche ding chun kihouna hon um jing laiyin themjilna pel theilou phat khat ana lhun tah jeh chun, Shillong a ana kalsong lhon tan. Hijeh chun khulanga KWS pastor pa toh kijatona in Good Friday man lai uvin khulanga KWS pastor pa in counseling ana bol in baptism ana pen. Achea chu phat ahung nei lhon a hung potdoh lhon teng le hilanga hi thilha lakai sohtu ding ahitai tia kihouna hung kinei a. Chulhon a chu tuni nilhah a hi Board of Deacon in ijakai ho gelkhomna kinei phatsahna neina bana hi, latlut dinga amani jong thu ana kipe a. Phat chu mang ding ihiuvin, Pathen thu a imu dungjui uvin, khat in chonkhelna anei teng ahile, amani chu pampei jeng ding hilouvin, ama chu pampei jeng ding hilouvin, ama vang, amanu, amapa chu asuhkhelna bolkhel kahi ti chu ahung kigeldoh a, lungthim kisetna nei a, aum theina dinga chu houbung mite ho hin, hiche dan pu church discipline ti pa hi lamkai masang a, ana pandoh uva, Pathen thu a imu dungjui uva hi, amaho dinga lungkhelna ding, lungheina ding ti hi phat ana pe jiu ahin, chubang chun amani in jong Pathen le mipite ho angsunga bolkhel kahi, chekhel kahi, ti lhon a, asuhkhelna lhon lungthim kiseh a ngaidam athum lhon a ahi. Tuni nikho a hi church pastor Pakai lhacha keima in, amani houbung dan po a aum lhon a kona hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina latlutna kanei ahitan ahi. Pa henga taona hin nei inge kati. Thangvah dinga lom ka Pau hingjing Pathen. Naote ni, nangma phattheibohna changa, jinei thei chan geiya nangman phatthei nabohna ho hi hepha louvin, hitichun jolguh in ana kicheng jing lhon ta jongle, He Pa, amanin jong hiche hi bolkhel kahi tia, nangma angsunga, mipite ho angsunga, akisetna lhon phongdoh a, bolkhelna lhon phongdoh a ngaidam athum lhon ahin, houbung sunga nang ngansena lhachate hon gelkhomna hung kinei in, amani kithumna hi sanpeh dinga lom ahin nalut taute tia kahin gelnau bana hin, nalhacha in, Pa toh Chapa Lhagao Theng Pathen min panin, latlutna nei in, nachate ho angsunga phondohna kanei in ahi. Ka Pau hingjing Pathen, achung lhon a nangma hung chaisang jingin lang, nangin napeh hinkho anei lhon sunga hi, nangma deisah ipi ham ti hi geldoh jing jing a, chekhel lou hile nangma deisah a kalsong jing jing lhon thei dingin, Pakai Lhagao in kilhonpi jing lhon dingin nakoma kataovin ahi. Ahinkho lhon nangman vengtet jing jing lhon in lang, mapui jing jing lhon in lang, hitia chu amani a kona mite hon naloupina mu theina diuvin, amani dingin naphattheibohna ngahsa nakoma kataovin ahi. Houbung a dinga jong kaphachom tah ahung hithei lhon a, amani jal a houbung in jong machalna kanei theina diuvin, He Pa, amani chunga naphattheibohna ngahsa nakoma kataovin ahi. Chujongle nachate hon nangma kahoukhomnau ahung lhung ding kum 2023 tolbol lha a, nangma kahoukhomna dingu church bulletin jong semdoh thei a kaum tah jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Hiche hung kisem ho bulletin sunga min chong, ahilou le kaikhomna kin kigol te ho jouse hi, boina imacha umlou, kagon bang bang uva hi phatecha kitup kei cha, kachalhah theina diuvin, He Pa, nangman neiumpi uvin lang, amin chong te ho jousen jong, ama ama panmun cheh phatecha cha alo cheh theina diuvin jong, Pakai Lhagao in panpi diuvin nakoma kataovin ahi. Tuni nilhah hin, kum 2022 damtah a nangman neipuilhung uva, nikho achai ni chan nangman neimusah uva, jing nikho hung vah hin lang hile, kum thah hiding ahitai. Hiche kum thah lemna neiphattheibohna kum thah lemna dinga program kakisem te ho, pan thei neikoi tah dingin nakoma kipa thu kasei uvin, nangma kahoukhomnau, kaikhomna masapen pen a, He Pa, nangma kahoukhomnau banjam a, nathu ngai ding le nangma thu a kitilkhouto ding kihil dinga chanpha neipeh jeh uvin nakoma kipa thu kasei in, nathu phongdoh ding kei jong lhing le lhasam tah kahi bouvin. Hijongle nangma hung kichoisang in lang, nachate ho kaboncha nangman neihoulimpi diuvin, nangma khut a kahung kilhang uvin ahi. Thangvahna nangma kahin peuvin, nalhacha nakoma kathumna kataona, ka Pakai u Jesu Christa min in neisanpeh uvin. Amen. Pathen in phatthei naboh un, chih thei te. Church bulletin hi tuni nilhah, chule jing jingkah teng le usher ho koma kila u hitin, hichea kahilchen nom khat chu, church bulletin hin kichen tah in, apang tapon, aban bana hetsah dinga lom ho nasim u hitin. Nisim 15 hi houbung annual assembly hiding ahin. Chuteng le hin jinglam nidan 9 a pat a hi ihung pan uva, kigelkhom in ahile, an ne lou, an ngol lou, an ne tamtah i um diu ahi. Hijeh chun mi jouse phatecha ipan theina diuvin, ahile jongle jing an hi madiuva ihin ne uva, 9 a pat a ihung pan uva, hopsom maicham pe ding ho, thilto pe ding ho jong ipe pan ipe thei uva, 9 le kim ahung lhin chan le church pastor in taokhomna khat ilamkai uva, chea chu assembly che pan uva, nilhah lam teng le assembly session hung kichai chai le chomkhat, chadong khat kilha kang uva, lamkai alui ho in thil ijakai kisuhtum uva, lamkai alui chule athah kikhut khelna nei pepe uva, installation service jong um pei ngal ding ahi ti chu, ikihetsah diuva, ihet diuva deisah khat kahin phongdoh hintin, jingkah a tuma devotion taokhom ti ho um talou ding, nilhah lang a tuma kaikhom um talou ding, 9 le kim chule kipat uva, thilto, thilpeh ding peh ding ho in 9 le kim masanga ihung uva. Cha kinga kim uva 9 le kim chan le kipat diu ahi. Assembly session hung kichai chai le installation service hung pe pe ding ahi. Chule geldoh u hitin, aban le Faith Promise hi following Sunday, 22 ni jingkah le Faith Promise inei pe ngal diu ahi. Aban le 22 ni sun teng le hin, houbung sunga panmun nei ho jouse, kilhangdoh ho jouse, alen aneo ibonchauva orientation dan diu khat chu inei diu hintin sun teng le. Hiche phat chu iman diu hintin. Aban le date 8 ni audit jong, church audit jong che ding ahin, nilhah lam teng le Sikkim a missionary pu Pastor Senpu, Pastor Seikhothang Senpu, ama toh kiman khom diu ahi ti chu. Hetsah dinga lom ho, houbung mite ho, het dinga lom ho tamkhat kana sei masat hintin, adang dang ho chu, jo teng le church bulletin, bulletin teng le, het diu ahi tan ahi. Pathen thu a lut pe tau hitin, tuchung hin committee hon, kihouna hin le, nangho in khat thupi khat hin gong uvin lang, nagon dungjui in kei hung kigong tan kate kati le, nang jong hin gong in ti le ken kahin kigon kit tan. Thupi ding kigel jing lai hin, Christmas a chun Amazing Grace ti thupi na mangchauvin, The Joy of Salvation kiti hi ngainom um tah khat jong chu ahin. Hiche chungchang thu hi thupi chun tahlang utin. Adang chu ahi thei theina in kei hung kigong tan kate ti chu. Kana kihou uva ken jong hichea kona hi kadeisah Bible chang a chu kahin kilhendoh a kana pe ahin. Abona hi Sam jeng ahin, Sam sunga labu a jeng ahin. Kon khat loi in gel le Pentecostal Church ho banga New Year sunga hi lhim diu tam tia gel ding jong kha mai thei u ahin. Jong kahi behseh pontin. Asaph ahin, David ahin, amaho labol ho. Amahon huhhingna anei u kicheh tah, akihet cheh uva. Amahon tahsa mihing hina, amaho um Pathen deisah lou ho. Pathen in adeilouna ho, mihing Pathen chate hina ding dol banga, ahi jou lou amaho lhinlelna ho akihet uva. Pathen angsunga surrender akipeh theng thei uva. Pathen mi huhhingna kicheh tah het, Pathen chapa hina kicheh tah het, Pathen cha hina kicheh tah het uva. Amahon anei u Pathen a kona lhagao kipana anei pau hi houbung mipite hon kum thah idin eihon ilunggel kit uva, lunggel a igel uva. Amahon anei u lhagao kipana pa hi eihon jong ineina ding uva lunggel ipeh diu hi ideisah u thupi pen ahin ahi. Bible chang hitia chom beh a phatah sim ding ti jeh uva chu kadeisah ho Bible chang ho anung ama thang kha kahin peh tha ahin, tuni nilhah hi kadeisah Bible chang hi 15, 16na chu ahin, khatvei hin thah simdoh kit ning kate. Na thupeh dan jouse gel jing ingting, na lampi jouse kavet jing ding ahi. Na chondan jouse kakipapi ding, na thusei kasuhmil lou ding ahi. Psalmist in Pathen thu, adan thu gel jinga, kipapi a chu gel jinga, aman ahinpi diu pa hi chu thupi pen khat chu ahin. Hichea kona, hiche chang teni toh hin related thim, akijui thim a Bible chang sim thei chu chang 23 jong chu ahin, 28 jong ahin, 97, 99, 128 jong chu sim ding ahin, abona hiche chungchang thu chu kijui, kigulgul chu ahin. Chang 15 le 16 hi ahung kijui kit le kadeisah chom jeh a chu chuti chu kahin ahin. Hiche Bible chang teni a hi vete ngal in hichea hin David in ama in alungthim, ahinna, ijakai hi Pathen thu a aman dan, dan thum in mu thei in aumin. Khatna hin Pathen dan thu, Pathen dan thu, Pathen thu hi ama in lunglut tah a agel jingna, lunglut tah a agelna. English a chun meditation kiti in. Meditation iti pau hi lunglut tah a, lungthim lunggel peh a, phat peh a, eihon phat ipeh uva, lunglut tah a, ilungthim u pumpi ipeh uva, hiche chu gel ding, ngaito ding tina ahi. Chujeng seh chu hilouva, lunggil a vop jing jing. Ahina khat mu thei nom in, anina hin consideration, consideration ti thei hin, ama dinga kisanlut theina. Hichea chu aman lungthim chingthei tah a ngaitona apeh a, aman Pathen thu, Pakai dan thu chu lunglut tah a gel a, ama alunga avop jeng hilouva, chingthei tah a ngaitona, ama dinga, ahinkho a dinga, aphachom ding, ahilouva aphalam a ahina dinga hi ngaitona, ama dinga kisanlut theina ahi dan mu thei in aumin, abana hin hichu kipa thanopina, akipapi a, athanoppi a, hichun ahinkho kipana ape, ahinkho puihui a pansah thei ahi. Ahinkho puihui a pang ahi. English a gomdam tah sei dinga chun delectation kiti ahi. Chujeng seh chu hilouva, breath delectation kiti le. Ama a kona chu midang in jong kipa thanopsah thei. Abana cha dinga, mite dinga jong thanoppi thei. Mi kipa thanopsah thei. Ti hi David hinkho a hi mu thei a um ahin. Hiche thum ho hi chekhom jinga khat le khat kithetto a, chekhom jinga kithetto a, hiche hin ama hinkho ahatsah a, hiche a kona chu ama kipa thanopna anei thei a, lungmonna anei thei ahi. Hichu mihem khat hinkho a Pathen cha hina a kipana, thanopna, nunnopna, lungmonna hinkho ape ahi. Eihon thupi a itahlang The Joy of Service kiti pa hi. Huhhing cha khat hina, huhhing khat hina, lhatdam khat, lhatdam ichanna, huhhing ichanna uva kipa thanopna ti pa hi chu ape thei ahi. Hichu David hinkho a imu ahin, aman Pakai dan thu, Pathen thu hi lunglut tah a gel a, ama dinga, ahinkho a dinga, apha ding, aphachom ding, apha dinga hi, lunggel ngaitopi a kisanlut theina anei a. Chupa chu thanoppi a, aman akalsonpi a, ahinkho kipuihuisah ahi chun, ama hi, ahinkho a hi thanopna kipana ape ahi. Pathen thu gel jingna hin, Pathen thu gel jingna iti pau hin, eiho lungsunga hi Pathen thu eikhumpi u ahi. Pathen thu igel jing chan a hi, Pathen thu hi eima sunga um thei ahi. Achu ngaitona, eima phachomna dinga hi, kisanlutna inei a, ahile hin, chua kona athumna pa, kipa thanopna pa acham louva, chu ape jing ahin, chuteng chule isunggil a chengden jing jing a, chua kona chu polamna toh a, mite ho mu thei dinga, tahlang thei, suhlang thei, mu thei in um intin. Hiti chun ihinkho uva jong Pathen aloupi sah jou ahi. Hitobang miho chu Bible a vete ngal hin lui panga thingphung toh atekah uvin, lui panga thingphung chu adu jong gom ngailou ahin, aphacha ga jia, hitia mite hon aphatchompi ahi. Hia chu mihem ama lungsunga Pakai dan thu aum a, ama sung langa kona polamna toh a, athilbol a ahung kilah doh teng chule Pathen lunglhaina changa, ama a kona ga hung sohdoh jal a chu Pathen kipah a, Pathen loupina kilang a, Pathen loupina chang thei a, chua kona chu Pathen in alunglhaina mite chu phatthei apeh ji ahi. Pathen phattheibohna ichan jing chan a chu eiho Pakai dinga toh uva kiso jing jing ahi. Hia chu chua isimdoh thupi pen a kalahdoh nom chu meditation. Pakai thu, Pathen thu, Pakai dan thu, lunglut tah a gel jing a, lungvop jing a, ipi ham, lungvil jing a, gel jing jing in ti pa hi thupi kasah tah khat chu ahin. Kum thah ilem diu tah lhon a hin, kum lui ahin. Kum lui sa tukum kum 2022 sunga hi iti kimanchah uvem? Iti lam lol a hinkho iman uvem? Ihinkho uva hi eima ho ilungkim louna tamtah um maithei ahi. Ideisah lou ho tamtah um maithei ahi. Pathen deilou jong tamtah um maithei chu ahi. Mihem suhkhel neilou koima akium ngai poi. Alhing achamkim kei jong akium poi, lhasam cheh chu akihin. Ahinla chamkim louna leiset ahi, mihem koima chamkim aumpoi, suhkhel neilou akium poi tia chu i pangput jing ngai le, kilangvai lung ahin. Ahinla perfection chu del jing jing a, kalsong jing chi ahiuvin. Hiche hin kum lhun ding talou na hin, nisa lhahna i bol uvin. Eihon thupi sah u hi, nidan 12 ahung lhin tah le, chea ngaidam thum chu thupi dehset a i gel uva, hamle vang thum jong thupi dehset a i gel diu khat um ji ahi. Aphatna jong chu um dan tin. Hiche function ahilou le celebration ti diu ham, hiche kum thah limna program i nei uva, hiche kit i nei sung uva hi. Tun lha kipat na houbung pi te hon imakho uva dinga Pakai danthu lunggelna jing seh hilouvin, achesa i hinkho jong, i kimanchahna ho jong, i lhagao hinkho, i tahsa hinkho ho hi, kum lhung kei a kimanchahna ho hi, athah beh a lunggel i pe kit uva, hichea chu peilhah thei, dalhah thei ipi um am, improve i bol diu ipi um am, phatna manol diu ipi um am ti pa hi, lunggel thah beh puma, makho a dinga jong ka kisom diu hi, nop nom i sa uve. Ahi nahi. Mite hon, masang lai tua i jui ho atamjo hi, lekha them ho, lekha jih le tinga le Scottish ho culture ti dam ho chondan khat ahi. Nikum langa jong ka sei tan. 12 ahung lhin tah le, aging thei thei asuh ging uva, gari nei ho bou in gari engine start na bol uva, accelerator ha lho, ha gin a gin sa uva, horn ameh uva, ha gin a gin sa uva, insunga vo ging thei a vo ging uva. India ten COVID-19 hat lai ten, go corona ti uva, gam tin i vo ging uva, coronavirus ana kin uva hi. Hiche banga chu Scottish ho bang, vo ging thei chan a vo ging uva, lhagao phalou ana no uva hi. Hiche agin ho, agin hat ho vanga chu, lhagao phalou ho hi jam mang ding ti lunggel ahi. Chea meithal kap chu, tu geiya chi pi chi chi lai ho hi. Crackers kiha ging ho. New Year kho hung vah le first footer ati uva, a insunga hung lut masa pen pen chu ham le vang. Tadat chat mo vang. Koi khat chun anchang ham, meihol ham, ahilou va le sum peisa ham, sum ham, ahilou va le changlha ham anchoi a hung a le chu kipah u ahi. Meihol bong chu anchoi pi uva ahile. Tua eiho meihol tabang chu vang kahi khel pon tin. Meihol jong chu ya le, insung lum ding ahi ti vetsahna ahi. Anchang ho, changlha ho kichoi a le, insunga neh ning ding ahi. Sum hung kichoi a le, kum lhung kei a sum ning ding ahi, hou ding ahi ti. Amaho lunggel ahi. Kot a kal lhah uva, von kivon ho, bung amu uva ahile, kipah behseh lou ahi. Hamsetna, vangsetna, saina gel u ahin. Chea chu mi kimkhat loi chun, amasanga hi mi khat chu aga kitep a, ka in a matan nang hung o ti, akitep thon um ahi. Eiho hin, New Year ni jingkah a sa kine, kum lhung kei sa kine nom in, thilpha bol a kum lhung kei akibol nom in, thilse kibol a kum lhung kei akibol nom in ti ho lunggel, ini ho tabang thim chu ahi. Chu jouse chu masanga min ana bol ho. Achepi jing, chepi tua hung kichepi jing jing khat chu ahi. Tahsan lou ho, mi hon, tahsan lou te hon, bye bye, nikho, kum lui lhahna ti mai mai in, mangin celebration in kol uvin amang uvin. Hitabang a chun tahsan chate ho, mi a khat hi ichi, ipi ham, hitabang pa chu, ahoitah phatah kila a, chonchan hoitah phatah dinga jam ding, tabang lunggel tamtah um nom ji ahi. Hiti ho jouse chu vannoi ahi, jam in masanga ana chepi ho chu hung che jing jing a, ijam chu ibol jiu khat chu ahi. Chu ho chu khuti tah a setna behseh chu um poi, ahivanga Pathen houna toh akijopna um behseh lou ahin. Tahsan cha khat hina dol a igel diu thupi pen tah khat chu, lunglut tah a, lunggil tah a Pathen danthu pe hi gel jing a, achesa ihinkho uva hi, kum lui ilhahdoh lhon a eiho hinkho a jong hi peimang ding, lhahdoh ding ipi um ti pa hi, lunggel ipi ding, lunglut isa. Lunggel ipi uva, semphat ding ipi um am, kalsong ding ipi um am, makho a hi David in, na danthu ho kagel in, chuho a chu kalsong jing dinga Pathen a kipehlhahna anei a, Pakai danthu pe jui jing jing dinga kigel lhahna anei a, ajui a, akipapi a, ama in seithei lou kipana anei a, mite ho dinga jong vetton thei, thanoppi thei, ama a kona chal ding khat chu ahi. Hitabang pa hi tun hi lunggel uva, tabang a eiho in jong kigotna inei ding pa hi um isa ahi nahi. Lunglut tah a gelna, Pakai danthu, Pathen thu lunglut tah a gelna. Bible isim uva, Pathen thu ijah ho, isim ho, Ahilouva le i ngai uva, phat i pe uva, i sim ho. Mobile phone a hi henlang, lekha kijih ho hi henlang, audio a pi hi henlang, Pathen thu i ngai u ja ho. Houin i kaina, kikhop khomna uva, Pathen vahchoi la i sahna ho, Pathen thu ho hi, Pakai dan thu, Pathen thu ho hi, gel jinga, lunglut tah a gel ding ti thupi pen ahin. Eima a dinga kisanlut, kilalut ding. Hiche hi lhagao kipana, lungmonna dinga kalbi khatna, step khatna hin, first step khat chu hin, step khatna hin. La i sah ngai uva, instrument a hoiya, lenkhom a nop jeh a, lhagao kipana i hol diu uva, i hol khel diu ahi. I hoa um kipana jal a chu, akipa te hon thanom tah a la i sah khom uva, acham lou uva, la sah ngai jing ding ahi. I sung uva kona kipana pa chu i podoh uva, Pathen i vahchoi khom uva, i lenkhom uva, lenkhom chu nom jing ding ahi. Mi kimkhat loi chun, mite ho lenkhomna vanga in lungmonna nei kiti gel jong ki um jin. Hichu hilouvin, amavang Pakai dan thu lunggil a ngaitona te lunggel ngaitopi a gel jing. Ama dinga kisanlut thei a. Hichea kona kipana pa chu, hiche chu kipana tahtah, achesot ding kipana ahin ahi. Khuti louva ahile, eihon leiset thil ho me kipana eihol uva achesot ding lou ahin ahi. Pakai toh kinaicha umna, ahilouva Pakai umpina chang inge iti uva le, athu ija ho, athu ihet ho hi, eia dinga kisanlutna jui ding kiti hi, eiho a dinga Pathen kom naina ahin ahi. Pakai dan thu, Pathen thu, Bible ahin, vahchoi la isah ho ahin. Hiche ho nitin hinkho uva, eilamhil uva, apan ngai ahin ahi. Eiho dinga eilamhil u, eilamkai a pan jing angai jin. Ahia chu Pakai thu hi ihet chana, Pathen thu ihet chana hi ilampina va ahin. Pathen thu ihet chana hi eia dinga guidance hoi ahin, pha ahin. Kimkhat dinga chu Pathen thu gel jingna, Pathen thu kholna, meditation ti nga le hin, lhoh langa kholna pa atam nom in. Chihna, hetna dinga nei atam nom in, brain power la khol atam in. Hiche pa chun mi toh eikitohmo sah jin. Hiche pa chun ihinkho apuikhel nom jin. Hiche pa chun mi muda eichansah nom jin. Mite ho dinga abou toh mi apu kale ti pa taitah kichang nom in. Amavang brain power sanga heart putna hi meditation ibol uva le, hiche chun eima sunga Pakai lhagao pan thei, eima sunga Pakai thu cheng den den in tin, Pakai lhagao in la thong in tin, eiho dinga kipana tahtah pun thei ding ahi. Pakai dan thu igel jing chana hi kipana kinei thei a. Iha gel jing chana chu kipana tam cheh cheh a. Chuteng chule toh a kisuh thei ahi. Eima chang cheh kikhol a, Pakai san thei lom, lom a dinga kikholna inei nau bana hi, ahung lhung ding kum thah ahi. Kalsong dinga, ahilou le kum thah vang iti u hi. Hiche ho iga dot jing lai uva hi, Pakai dan thu phatah a gel jing a. Hiche a kona hi, kipana, mi dang dang sanga kipana nei jo a, mi dang dang sanga tohga su dinga, lolhing dinga hi, kigotna inei diuvin inom uvin ahi. Kum kichai ni, kum thah lem dinga kigot uva, kum thah ani kho le, nidan phat chet pa hi ilung uva vop jing, gel jing ding hilou vin, amavang tahsan chate hon. Tuni nikho hin, lhagao a kipana tahbeh inei theiu hinam, eiho um jing hinam, ahilou vale, lhagao a kipana nei puma hi, kum thah lem a, mabana hi kum lui a sanga ga so dinga kigotna inei khom te pa hi, kan kote ho, phatah a chan lunggel pe ding inom uvin. Joshua bung 1 chang 8 na hin tin aseiyin, hiche dan thu a kei thusei jouse hi nakamsung toh kichat louhel ding. Nangman sun le jan a nagel jing jeng a, asunga kisun jouse bang banga naboldoh theina dinga nacheh thei ding ahi. Chuti henlang hile nachena chan a nakhantou thei a, phatah a nalolhin thei ding ahi. Philippi bung 4 chang 8 na a, Thutah chacha, jaum dol chacha, adih chacha, atheng chacha, deium chacha, seiphat chacha, phatna nei chacha, pachatna um chacha, pachat chana aum ahile, hitiho dol chu lunggel un ati, hitiho dol chu lunggel un ati. Psalm 26na jeh tenga le hin, Pathen hetbena ahi tin, Pathen thu gel jingna, lunglut tah a gel jing a meditation ibol nau pa hi. Hiche pa hi Joshua isimna uva chu imu ngam tia le hichun, imakho eipui diu, ikhantou thei diu ahi atin. Philippi a isimna uva chu, ihinkho a dinga, ahoi ding, apha dinga chu lunggel ngaito peh un. Hichun eiho hinkho apui ding, apui jang ding, tina ahin. Psalm 26na sim tenga le hin, Pathen hetbena ahi atin. Abana Psalm number 4 chang 4na ka tenga le hin, ama toh umkhomna, ama toh kineina ahi atin. Psalm ama 123 chang 5na ka tenga le, ama hetbe chena ahi atin. Bible chang ho chu bele pen tabang chat a kijih lou ding ahi na, thu chu Pathen a kijih tenga le atoi chu. Hi ahi. Luke bung 24, chang 27, Gospel John bung 5 chang 39 tenga le, Christa eihuhhingpu ahina hetchenna le Pathen hetchenna ahi atin. Nina Corinth bung 3 chang 28 tenga le, Christa ama toh bahna ahi. Ama toh ibah diu, Pathen a dinga san thei dol ihi diu, Pathen a dinga ngansi thei dol ihi diu tina ahin ahi. Nina Timothy bung 2 chang 4 tenga le, ama lunglhaisahna ahi atin. Pathen, ihinkho neipa Pathen lunglhaisahna ahi atin. John bung 14 chang 15na tenga le, ama jabolna ahi atin. Deisah umtah khat jong chu Psalm 104, chang 34na hitin aseiyin, kangaito Pathen deilam hijing hen, ajeh chu Pakai a kingai jing kahi atin. Allen Payne kiti pa in ipi asei em tia le, meditation kiti jong hi vitamin ahi ti. Lhagao a dinga vitamin ahi. Pathen thu gelna, lunglut tah a gel jinga, lunggel pehna pa hin, lunggel a vop jingna pa hin, lhagao a oivana ahi. Lhagao oivana ahin, aban lhagao a eikhansah uva pang ahi. Tahsa damtheina ahi ati. Bible a sim ho chu imu uvin, Pathen thu gel jingna iti pau hi, hiche hi eiho dinga, itahsa u, lhagao u, eipuihoi uva panga ahi ahi. Psalm 119 chang 15 chang 6. Achaina lang chu tenga le hin, B part na chu tenga hile, ache ipi imu uvem tile, jabolna, Pakai dan thupeh chu jabol jing ding, ahilouva le kavet jing ding ti mu, akimun. KJV, King James Version a tenga le hin, respect unto thy ways atin. Pathen dan thupeh chu ama lampi chu jabol ding atin. English Standard Version a ESV a tenga le hin, I will fix my eyes on your ways tin. Ama lam ve jing ding, ama lam nga jing ding atin. Hiche banga tahsan chate ho hin, Pakai dan thu gel jinga, ama lunglhaina pen gel, igel jing jing seh hilouva, jabolna neiya ivet jing chan uva hi, eiho dinga ihinkho neipa Pathen lunglhaina ahi. Hiche hi khat in alampi akisuhthenga, amakho lampi akisuhthenga, kijum jela achena ding jong ahi. Jing nikho hung vah hen lang hen le kum thah 2023 hi ding ahi. Kum thah 2023 iman na ding uva hi ilampi ding ikalson na diu hi. Kijum jela kalson uva iche uva tamtah ikum lhun kit ding uva hi lamdang aum poi. Amavang Pakai dan thu, Pathen thu igel jinga, vop jinga, ama lampi ve jinga, jabolna nei puma kalson jing uva hiche eiho dinga lamjanna pen hiding ahi nahi. Achesa hinkhoa eihon ilosam ho, ilhahsam nau, igeldoh uva, imakho uva kum thah ahi. Kijum jela kalson jing na ding uva hi. Chule ipi deimun u, damtah a, itoh ibolna hoa lolhinna inei uva, kipah thanom tah a kum lhung kit ding hi. Tahsa ipi deimun chu hi. Lhagao lama sei dinga chu, Pathen lunglhaina chang jing jinga, Pathen loupisah jing jinga, ihinkho a kona jong Pathen loupina kilang doh jou jing thei a, eiho a kona mi khat le ni beh in Pathen amu thei a, Pathen in loupi sah diu chu thupi pen ahi. Hiche bidaimun thung cheh thei ding ahi, i lhun thei diu ahi. Lamdang aumpoi, Pakai danthu gel jing a, ama lunglhai na ipi ham vet jing a, ama jabol khom a, ama lamkat jing a hinkho iman diu, ikalson diu pa ahi. Hichun kasei tan, tahsan lou hon bye bye nikho, ahilouva le kum thah kipapina atiuva, kum lui lhahna atiuva, aman bang uva hi mang louva, amavang kum thah lemna, kipana, golnop meimei a hilouva, mang louva. Tahsan chate hon tunia hi, kahinkho kum khat kibeh ahitai. Katahsa kum hi kum khat kibeh ahitai. Kum khat kibeh ahitan, pilhinna kamano cheh ahitan, salhana hi lhagao va jong kakum hi kibeh hinam, lhagao kum kibeh hinam, lhagao va ikalson nau hi kibeh jing a nam han jo ihinam ti pa hi. Chujong hi lunggel ipeh uva, ikum u kibeh a, kum ichal jing toh lhana hi, ilhagao hinkho jong hi pilhinna amano jing ding pa hi lunggel ipeh diu angaiyin, Pathen in eigonpeh u, achate dinga eipeh u lhagao kipana, huhhingna neisa khat in anei dinga Pathen in eipeh u lhagao kipana hi, hiche inei u hinam? Ahilouva le, inei u, ihom kipana hi, ahilouva inui theina ho, ilam theina ho hi sunggil a kona hinam? Ahilouva tahsan lam mitvetna lunggel a, ipi ham khat lunglhaina meimei a kipah a, ahilouva nui thei a lam thei ihi ham ti hi ikigel u ngai ahi nahi. Ilhagao hinkho kum nunga kimanchahna ho, athah beh in lunggel peh u hitin, semphat thei, ahilou Pakai dia kalsong jing ding ahi. Kigel lhahna inei uva, Pathen lunglhaina a kalsong jing hat jing ding ahi. Kigel lhahna inei uva, imakho uva hi Pakai danthu gel jing a, lunglut tah a gel jing a, eima mimal hinkho a phatchompi thei ding ahi, kisanlutna nei puma, eiho lungthim sung, eima mimal sunga kona hi Pathen thu cheng jing jing a, hiche a kona lhagao kipana aum teng chule, mite ho dinga jong hiche aban chal jing thei ahin, hijeh a Pathen thu hetna ding meimei hilouvin, amavang isunggil uva Pathen thu cheng jing jing a, eiho a kona mite ho mu thei dinga polamna toh thilbol a akilah diu pa hi thupi ahi nahi. Psalmist in anei kipana, aman anei hinkho thusim pa hi, eihon jong inei theina dingin lunggel thah peh u hitin, ilem diu kum thah, ahung lhung ding kum sang thah, kum 2023, eia dinga jong Pathen lhagao puihoi kachanna, Pathen phattheiboh kachanna itiu jeng seh hilouvin, kum 2023 hi Pathen thu kasim jing ho, kasim ho, kangai ho, kaja ho, lunggel pe jing jing a, Pathen thu sim jing jing a, gel jing jing a, kei a dinga kisanlutna, hiche a kona ken lhagao kipana kanei thei a, mite ho mu dinga jong huhhing cha khat kahina kilang doh jou thei a, kahinkho neipa, kalhagao huhhingpa Pakai kipana, kahinkho neipa Pathen lunglhaina changa, Pathen phattheibohna chang ding tin, eihon lunggel ipeh uva Pathen koma kilhan diu hi nom u ahi. Hiche lhon a chun, achaina dingin Psalm number 1 hi Bible chol hon na veu hitin, Psalm number 1 sung sese hin sim in kate. Kum 2023 imanna uva, ichan ding u phattheina ideisahna ho, chule hiche channa dinga chu Pathen ideisah nau Psalm number 1, chang 1 na pat a chang 6 abon in sim ding kate. Migiloute thuma banga chon louva, michonsete lamlhah a jong ding le lou, mi jontai nom ho jong toukhompi lou mi chu mi nunnom ahi. Hitobang mi hin Pakai danthu jenga bou kipana aneijin, Pakai danthu chu sun le janin agelgel ji e. Ama hi lui panga thingphung kiphut tobang ahin, aphat phat cha hung ga ji thingphung tobang ahi. Hitobang thingphung hi ado jong agop ji pon, hitobang mi jong chu atohna lam lama alhung touve. Migiloute vang chu chutobang ahipoi. Hui lah a changvai kithe a, alhoh mang soh bep ahiuvin ahi. Hijeh a chu migiloute vang thutanna a ding jou lou diu, midih ho kikhopna jong chonsete lha thei lou diu ahi. Ijeh inem itile Pakaiyin midih ho lamlhah ahetpeh nan, migiloute lampi vang manthahna lut ding u ahiuve. Pathen in isimdoh thu phatthei eiboh peh hen lang, hilaiya mi phate ho, Pathen lunglhaina, mi phate ho ati hi, Pathen thu sun le jan a phat tin lou man phat anei le sunsun a Pathen thu lunggel jinga, Pathen thu Pakai dan thu gel jinga, hinpi a, chepi a, Pathen phattheiboh achanna ho, hiche testimony nei thei cheh dingin Pathen in ahoubung tinte ho jouse bonchan phattheiboh tauhen. Kipa umin, Pathen thu a eilamkai uva Pastor pa chunga kipa thu isei uve. Eiho houbung pastor hina jal in tile, speaker ahina keu hilouva, pastor hina a tuni lhah Pathen thu eilamkai u chu ivetna hile, English a kisei le inspiring message, ahiloule challenging message kile thei in, achaina chu earnest appeal eibol. Aphat le nikho toh kitoh chan a, eiho pastor pa in hitobanga kum 2023 jing nikho le ilhun diu tan, kum 2023 sung seh a ibol diu le ichon ding dan, hiti lam in hinkho mang ute tia appeal eibol u chu, eiho jouse jong challenging in akila in, ilungthim uva ikoi jing uva, tengle Pathen toh eima kikah a kilhanna inei diu jong ikitem uve. Ama jal in Pathen ithangvah uvin, achaina lam hiding ahitan, Christmas le New Year hi khat in kaimat jongleu hen, phat bih ni ahi. Phat bih khat Christmas celebration chu akichai ahitan. Tua hi tuni lhah pat a New Year celebration ilut diu ahitai chun, program a hin ima chu kijih pon, hijongle committee ho langa kona hetsah nom um da ham ti kagel in, hijeh chun chairman pa in phat chomkhat eilah peh uvin tin, chujou tengle hopsom maicham kitoh ho phondohna nei utin, tengle phat chaina hi ding ahitai. Pakai aphai. Phat jousen Pakai pha mong mong in. Christmas iman u chun vut akhup behseh in, na thip lei in ito soh kei uvin, hahsa isa lheh uvin, nipi kikhan khan le tui kichap jiji. Ahivanga chu khu tho tho ji hi. Ahin tukah chun Pathen in tui phatah in eichappi uvin, tunin khit chat in um uvin, anop lheh jeng e, chulai jong eichappi u ahipon a. Chule Pathen phatna jal in, i pastor pu jong lolhing tah a gakimanna a kon in ahung kile in, a insung mite ho toh damsel in, tuchung hin kimang khom thei tauvin, ama in thupi thum eiseipeh diuva tunin khat asei tan. Kipa um lheh jeng in, achaichan a Pathen akaihoi dingin taona nei utin, chule kinem tah in um ute. Chule Pakai lhacha ho, Christmas chun phachompi umpoi ti chu ihe uvin, amaho jong kimanna seh uva Pathen in aumpi uvin, amangchan kipah tah in tuni hin hilai a toukhom tauvin, amaho jouse jong ilim uvin, amaho jal jong Pathen thangvah uvin ahi. Christmas a mun chom a ana um, kum thah mang dinga hung jong mi aumin, ikipah uvin, chu jouse jong ilim uvin. Tuni hin kum 20 le 2022 lhahna in tuni sun nikho imang uvin, kisuhhalna inei uvin, houbung mipi kisuhhalna iti uvin. Khatvei ni chun nungah gollhang ho ana um in, nungah gollhang ho jong chu tunia chu khat a kichem kit ahi nai. Hinla nute pate ho, senior lang ho hi, amaho jong kum khat sunga chu khatvei beh a kilhap diu chu kidei ahi. Chea chu tuni chu program iman u ahin, ahung pang ho chu avangpha ahiuve. Tunia kichepna tamtah lah a, achaina pen tug of war kiti vang chu nasa mong mong in, anu apa umlou, kilih pul bol jeng u vut vut a chu. Ai, kagichat chu akhang chu na oi pu la khat ahil kha pi di ham, anunga boi um dem kati hi. Pathen phatna jal in aboi um pon ahin, nom akisa lheh jeng in, phat chu hom tho tah in akium in ahi. Hiche a kisalhal ho jouse chunga kipa thu iphong uvin, compere a ipanpi u Philemon ahin, chule kichepna jouse lamkai dinga inganseu BYD ho ahin, akithopi steward ho chule house leader ho jouse, ilolhin nau chu nangho jouse jal ahi jeh in, nachung uva kipa thu kiphong e. Chule cha tuitah le nehthei tuitah ineh u chu, isopipa u Mangkho Haokip chule aneipi Kikim, amani hin houbung mipi jouse chunga akipana hon jal a, tunia chu hiche cha le nehthei chu ahin pohdoh hon ahin, amani Kangpokpi lama chedoh hon jeh in lah apha thei hon pon. Hinlah amani nasei hon chu, insunga toset atona uva kona, a inneipi jong damtheng joulou tobanga um hijeng jongle, to ding lom touvin, aithei chan in kimang uvin, ahin adeh deh in houbung mipin taona neineipi jing jeh uva ding jou kahiuve. Neihaimil lou jeh uvin kakipah uve. A inneipi damlou a um pumpum a chu service u che che a phattouna anei ahin, hiche jouse jeh a chu kipa thuseina a tunia chu cha le nehthei in todoh piu ahi. Chujong chu avel a kahin phon hin tin, tuni lhah teng le hin lenkhomna inei diu ahin, jan lenkhom, nilhah lenkhom, tuhin midnight ding hi 5 hours, nidan 5 tobang avat in. Hiche sunga hi, lenkhom sunga hi, cha um ding chu Luke House ho ahitan, midnight a jong hi cha le nehthei igon kit u ahin, hiche a cha um ding hi house jouse a, house thum a mi li li kilhengdoh ho, amahon aum diu. Hiche a chu, amaho hi akilhengdoh ngan ahitauvin, kipa um lheh jengin ahi. Chukit le, midnight in service man ding dan u chu, hiche a hi nungah gollhang in eilamkai uva nomtah a lenkhom ibol diu. Midnight kon, jan kim lhah masang, minute aphabep khat a amaho in pam lam a che taute hin ti teng le, ibonchauva pam lam a ichedoh uva, hiche a khu countdown iti chu iman diu, nidan 12 ahung ginchat le, mipi kipana, juisatna, ahilouleh mipi hon kum lui le kum thah akikhel tai ti hettheina chu ibol diu ahi. Chu teng le chun chadonna inei diu ahi. Chukit le, jing vai houkhom jou le hin, limlahna inei diu deium in, insung mi jouse jong kimkei a hung ding bou hitin, hiche limlahna hin sutup ding chun, gollhang Gogou Kipgen chule S Haopu, amani in, phatah in limlahna ding mun aphat toh kitoh in, amun vetup hon intin, hoitah in nasem hon intin, steward ho jousen nakithopi uvin lang, jing vai teng le, chadon masanga lim kilah diu, ipotdoh doh le, chu teng le chun kipah tah a cha idon khom diu ahi. Hiche chu ihet diuva kahin phon hin tin, chukit le, jing vai houkhom kikhan khan le hin, cha le nehthei tuitah ineh kit diu, idon kit diu ahi. Hiche chu ahile, nungah Lucy, daughter of Pu Dinehlun chule Pi Chinnu, ama Lucy service mu kipapina jal a Pathen thangvahna le mi jouse koma kipa thuseina chu um ding ahi, ti chu kahin phon hin tin. Tuni lhah le jing lhah bou inei u toh kilhonin, lunglut tah chun pang cheh u hitin, ibol ngai bang uvin committee ho taopi u hitin, speaker ho taopi u hitin, khat le khat kingailu tah le phat hom tho tah chun kimang u hite, kakipah e. Committee ho a kona hetsah chu ahile, houkhom ikikhen teng uleh minute 15 tabang, hita chu, pama ding le nom, dingtha e thanom um jongle phat um intin, ikikhop kit teng uva teng le, koima Pam lama suhpot toupot um talou a, laiya hi gate jouse kikha tup ma, kitup tah a midnight chan gei pan khom u ahi. Hichu committee ho kona hetsah ahi. Ajeh chu iheuvin government side a kona chu police hon jong jat jat do's and don't akoi u ahi. Hijeh chun tuni lha hi chenkhompi midang ho jong thanom tah a bye bye nikho chu abol phat u ahi. Hijeh chun hetthei louva kihetkhelna sukhat te ti jeh a chu asei u himai intin, hijeh chun mipin jong igel them ding uvin ken jong kahin temin ahi. Tun kikhenna la chu la thah, la deilhen 50 ti chu ana sakhom utin, kikhenna phat jouse kichaina a taona eineipi diu Reverend Santi Kumar hiding ahin, hilai jeh hin Khopsom maicham kisem ho hin hin seidoh ing kating, tahsan kitepna, faith promise mi khat na konin ahungin, Khopsom hi mi sagi a konin ahungin, maicham hi mi thum a konin ahungin ahi. Maicham kumlhun damsel a mu thei jeh a maicham hin sempi Chinkim Kipgen ahin, tengle kipana maicham Pu Pauminlen, T Pauminlen a kon ahin, tengle Pu Sokhuthang Touthang ama a kon kipa maicham ahi. Chu jouse hi phatchaina taona mangpan ahin lhandoh dingin kahin temin ahi. Tun bonchauvin la chimona ding khom kit sa taute. La deilhen 50, hinkho deilai kahen nau le phat hoi. Ahinkho ahin. Lunglui toh ahung tai. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤ, ꯁꯔꯒ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ 2022 ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯖꯅꯨꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯡ 1ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯒ, ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯊꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ, ꯍꯦ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ, Exodus chapter 19 verse 4ꯗ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 2023 ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯟꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ 2023ꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯍꯣꯛꯁꯣꯝ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯆꯥꯝ ꯂꯩ, ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯆꯥꯝ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯆꯥꯝꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯕꯅꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯁꯨꯝꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯆꯥꯝ ꯁꯦꯝꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯠꯆꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯆꯠꯆꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯤꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯐꯕ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡ 12 ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯒꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫ Christmas phat lhin ding kon thilsoh ho gel teng ahile, eiho isopi u inao u pao kibahpiu. Insung